Nes i deimlo fflat. Pan o'n i'n ifanc, o'n i wastad yn chwarae gemau bwrdd a cerdiau gyda, gyda fy nheulu. Jyst cyfle rili dda i cwrla trwy'r nos oedd e. Ond dwi 'di dyfeisio gêm newydd. Gêm dyfalu. Jyst chwarae? Yeah. Yes, good. OK, so mae da fi pecyn yma. Paso fe lawr y llinell, paso fe lawr y llinell. Dyna fe. Paso fe lawr y llinell. Paso fe lawr y llinell. Na, dwi ddim yn helpu, na. Ie, yeah, lawr y llinell, lan fan Swch yma. Hapus? Ie. Yeah. OK. So dyma rhywbeth sydd yn... rhoi llaw yma, swch yma. Dyma rhywbeth sydd yn atgoffa fi o adref, o teulu, o mam a da, o Cymru. Te. Oh. Iechyd, dyna anrheg bach. Iechyd. Right, hang on now. Iechyd. O, dyma Nes i da. deimlo fflat. O'n i'n cael bwtwn o'na. O'n i'n cael Na, fi moyn vodka, dim y... Na, fe da. Ach, mae'n mynd noel.